kasapantayanan, ang Jesus mo kekaralan, hingge at kamatayan, ika'y marigat santungan, ikang sandalan, kasapantayanan, ang Jesus mo kekaralan. Kasapantayanan, ang Jesus mo kekaralan, hingge at kamatayan, ika'y marigat santungan, ikang sandalan, kasapantayanan, ang Jesus mo kekaralan. Kasapantayanan, ang Jesus mo kekaralan, hingge
Inig po ang puning anak, po ng Espiritu Santo, Amen. yung kapayapaan ng Ginoo manatili kay kayo. At kay kaante mo rin. Kaya ko ng kapatid, kabang susundo tamo yung kay katang pamaglakbe, kaniting panaunan ng Paskong Pangabait, at doon tamo yung kasopan ng Banal na Espiritu, kanita tunay pin, akit tamo yung pag-asa tamo, mayayakit king anak abait ng Maria. Yapin ng Ginoo tayo sa Kristo. Para bang kanita naman, tunay talangan sa rin kay katamo sarili, kaniting kapag masusyan, si siyantala pa mo rin kay katang kasalanan. Ginoong Jesus, ikaw din natang banisot mo kami king metong at king igpa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ginoong Jesus, ikang manulo ka ring sugat ng kasalanan ang pompamisagsagan, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ginoong Jesus, ikang mamilatan para kay kami, arapanan ng igpa mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. In Diyos sa lubos may paya, pakaluluan na katamo. At yung pangpatawad na rin kasalanan tamo, itala na katamuan sana kimbi alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin damo. O Diyos, ipang mayupayan totoo, pagkalabusan na kay kaming pabayat na at alip na ng kasalanan, ing mitimawa kami, king kapamilataning panibayong pangabait ng tao, ning anak mo mugtong, Yesu Kristong Ginumi. Ang mabibiyang pamagaring kambe mo, king kami itong aning banal na Espiritu, Diyos, manggaman, king alangang ka. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Susulatanan da kayo, pakamalan kong anak, ami patawara na kasalanan, king kapamilataning lagyo ng Kristo. Susulatanan da kayo, pengaring lalaki, uling akilala yun ingatyo na kanitapang kamumulan. Susulatanan da kayo, kabayin taunan, uling daig yun ing marok. Susulat ko ke kayo, kakong anak, uling kakilala yun ingig pa. Susulat ko ke kayo, pengaring lalaki, uling kakilala ye itangatsuna kanitapang kamumulan. Susulat ko ke kayo, ikong kayanakan, uling mga sikan kayo, at ingamano ning Ginu, manatili ke kayo, at ikayo, adaig yun ing marok. Eyo paboren, hing bihaga no ning yato ring pusuyo, o ning nano pamang bage keting yato. Nino man ing malugod king yato, alayo kaya ing lugod ning igpa. Uling ing nano mang yampang ning yato, ing sablang makawili karing pita ning laman, ing sablang makayuyot karing panimanman, ating sablang pagparangala ning tao keting yato. Metong man karen alang manibatan kingig pa. Nune manibatan ngan king yato mismo. Ing yato ating sablang atyo kayo, ababyeyama karing tao, uling lilipas ngan. Dapo ating ninumang tutupad king kaburyaning Diyos, manatili ya kapilanman. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, banwa magsayala, yatu tumulaya. Banwa magsayala, yatu tumulaya. Tutukingan tamo. Banwa magsayala, yatu tumulaya. Banwa magsayala, yatu tumulaya. Banwa magsayala, yatu tumulaya. Banwa magsayala, yatu tumulaya. King Ginu'y biyayo, pamilya ding bansa. King Ginu'y ligaya't kapurian.
magsayala, yatu tumulaya, banwa magsayala, yatu tumulaya. Pagdalayeng lamak at malaus king pacuna, samba niya makasulod banal apiblasan, harap na tumakot kamet oyatu. Banwa magsayala, yatu tumulaya, banwa magsayala, yatu tumulaya. Sabihan niyo karing bansaing ginuwariya, yatu gewaning matatage maukun, ding tao pamuntukan alang alang pamangabiran. Banwa magsayala, yatu tumulaya, banwa magsayala, yatu tumulaya, banwa magsayala, yatu tumulaya, banwa magsayala, yatu tumulaya. King minuna, ing Diyos migsalitaya karing ke katamong pipumpunan. Ngeni, magsalitaya ke katamo, kapamilataning ke yang anak. Inginoong manatili kaya kayo. At kekaan timurin. Pamamasa kimaya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo.
Atin mo naman meto nga propetesa, amatuan ng bina, inlagyuna, Ana, anak ng Fanuel, ning tribu ng Azer. Pitunong banuang miyutos ning asawa na bayuya may balo. 80 a banuaing milabas, manibat kanitang may baluya. Kaya bitas ang mama ko king templo, adot bengi, susuyo ya king Diyos, king pamagayuno at pamanalangin. Kanita mismong oras, adarawon deri Maria Tose king templo Jesus, linapit ya karelay Ana, at pepasalamat ya king Diyos, at migsalita ya tungkol king anak, karetang sablang manenaya, king pangakabos ning Jerusalem. Ing anak meragulya at mesikan, kipnuan niyang kabyastan, at ing grasya ning Diyos, mamantabe ya kaya. Kapatid, may pabalita ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian ke ka o Kristo. Merry Christmas po kay kayangan. Kareng anak, malaman mo pa siya, December 26, rin yung Pasko. Ne po. Tsuta pa kin panahunan ng Pasko, hangga pa kin pangabinyag na nga pong kinukanyan. Pero rin yung walungaldo nga rin pag-umisan yan December 25, hangga kay New Year, awasan tayo po ini Oktaba. Octave. Siguro rin kaya katamong magkantabalo rin octave. Ya piniting peka katuluktukan. Anong luka rin, pikukunaman tayo. Yung kabaldugan na nining anak abate ng Maria at ining anak abate ng ini, nakita mo kanya niyang ipasyagta mo kantis January 1, kaya anak Maria, anak ni Diyos. So, na po kayong kanamayaldo na ning Oktaba. Kaya napuri sabihan nini na malyari ka pang mamiyay gifts. Pero namuri lang din ang diapon JP, ampoy apong Eloy, abe yun na kami naman po. So, yan ang maburi sabihan na malyari ka pang mamiyay gifts. Noon ining Oktabang ini, panahon niya kay katamo, batang migunam. Batang migunaman, nino nga na kami baitay ni. Ne po, nino yung Kristo nga ini. Nang kayo po, karing ka na akong kakasal, o nang kula, tungkol kayong kasal pantayanan. Halimbawa, nang kayo, o kapilang katawling may umpisa lang, niya pong grade 6 kami, First Communion. Bala mong ganya ka rin, hindi nagul. Ne po, makanyan banwa, babalikan tayo, ing anibersaryo na yung pangabait na ng apong Ginoo. Para bang kanita, isundutang migugunam nino yung anak kayo ni. Nino yung bait ng Maria ngayon ni. Eta mo mumapad keng humilya da rin pari. Eta mo mumapad keng tuturunan ni Santa Iglesia. Bine, dapat lawanta mo. Yung tuturunan ng apong Ginoo kapamilya taning kay katang pamigunam at pamanalangin. Para bang kanita yung mismo susundo ng pakilala yung sarili na. Metong yung pilimbawanan tamo, propetisa o babaeng propetang Ana. 84 years old na po. 84. At 84 years old, at Chuya King Templo. Di saning ketuan, pero mesira kapanayan. Di saning ketuan, menatilya pamuring, mabibye kim pag-asa. Kambena ng balayanan ng Israel,
makalawiya, panaya na yung pangaligtas na ng Israel. Kanya nga tsoko po king Sambales. Misan, ating grupong datang catechumenator at mag-meeting la, bengi po. Kay batatin metong ka rin, 86 na po natuwa. Hararining kaya Vera, ay, ako bishop, na ayaw kong tumandang ganyan, na. Bakit naman ako? Kasi pag tumanda ka ng ganyan, parang wala ka ng halaga. Wala nakakanong halaga. Nung wari mo, kesa sabihan ng Pope Francis, may ngarita na mo kay katang gamitan, kay ba't mo ng mineral water, ukse mo niya mo. Throw away culture. Napotang matuwa na ka, bala mo alana. Pero sasabihan na nga pong Ginoo, kapilan man makasentro ya kay Kristo, kapilan man manakit kang kabaldugan at kapanayan kang Kristo, na anuya man ang edad mo, eka maging throwaway. Nune, maging panibata na ka ng kapanayan. Maging panibata na ka ng pag-asa. O yan yung dindamdamo king Ebanghelyo. Nawakananong minsan, anyan dalare Jesus, imbingot ay Jesus, ipresentare kin templo, at inmeto nga matuwaping babae, at suya ka rin. Mga diya ka no, at mag-fasting iya. Balo ko masakit po kaya katama yung fasting. Dahil nga liwabori rin fasting, fast eating nga rin po. Pero fasting. Fasting and praying. Waiting mag-dispose kaya para bang kanita potang galo yung nga pong Ginoo akit ne. Kanyang pigugunamang ko ini na malambat na yung atsoy kin templo propetisa ana. Pilano kayang libo ring ana kadelara ka rin. Ding linubda kin templo. Linubda la ka rin, lalawa na la. Pero kanyang anak ni Maria yung linubda, may naluwaya panlalawi. Ikit ni oining paninayan ng Israel. Oining paninayan diring taong manayak yung pamagligtas na ng apong Ginoo. Nining tinuro karela, nining tinuro, nining anak kayo niyang magdalang kaligtasan, kaya kaya na ka, na metong yung matuwa. Na siguro metong yung itulid tamo ini. Yung aliwa mo rin kaya na kanilang pag-asa ng bayan. Po makanyan Misan, araw makanyan itang metong kasabi ko, uling appreciate dala rin kaya katang anak kapari. Kalimbawa mo, di apon Gian, di apon Joel, kaya nakalapari. Bishop, lara, rin kaya nakalapari, kabyas nandang maghomilya, lara. Sabi ko naman, makapak na sakit na ko, mga kapadamdaman na. Ngayon kayo makapanasakit mo rin po sa sabihan da ang pag-awasan ng bayan ay ang kabataan. Uring matuwa. Dita mo po kayang matuwa. 68 na ako rin Napon po, mikiabe kong bagya. Kaya yung partira rin, kaya katang kapatid na bangat tuwa king bahay pag-ibig. Tsunala ka rin, 70, 80. So, timpong kahit contest, magkanta. Magkanta lang. Tang metong nagkantayo, may nga pakanyan ko, yung kanta na po, kay lupit ng pag-ibig. Kahit na namang metong 80 na yata, balo niya po yung kanta na, Paper Roses. Katanya pang start na, Maestro, music na. At niya ang accompaniment. Kaya yung talakad ko, sabi ko, ako po malapit na ako mong mag-Paper Roses mo rin ako. Wala 68 na ako. Pero masanting niya pong balita kay katamo ini, imbalang tao, imbalang lelanganan ni nga pong Ginoo, na anuman ang edad mo, palibata na kaning pag-asa. Dapat na kandalanan ng pag-asa. O hindi po yung mayap ng balitang dela kay katamo,
ng akong Ginoo. Last Sunday, Holy Family, all over the world, seratay na po ang Jubilee year. 2025, Jubilee of Hope. At nanin tema tamo, Pilgrims of Hope. We are pilgrims of hope. Waseratane, kaya naburi sabihan, go back to the usual. Business as usual. No. Sera tayo totoo, pero dapat biyayan tayo itang tema. We are pilgrims of hope. And our hope can only be found in Jesus. Ang katang kapanayan at siyo kan Jesus. Nyasad po tang tasabihan tamo, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan, lalo na ang katandaan. Tamo siguro. Nepo, uling magdala tamong karanasan. Magdala tang karanasan na yun, yung kaya katamo naman dadaki. Misan, ating pong meto nga pelikula, siguro Balvi, Eddie Garcia yata, kaya ba tating meto nga Joko Diaz yata ita. Siyempre, yung matwale, ini anak-anakya pa. Nga na makanyan, papunta ka pa, nga na, pabalik na ako, nga na. O nang mamulang yari nining anak nga na makanyan, puti katamikit ta na. Walang hiya ka nga, umiba ka kasi ng daan. So siguro may itong yapong lawantang panlalaway ni. Uling makay na, potang matwa na kabala mo, alana. I don't think so. Kempong programa mi, ongoing formation na rin clergy, King Galilee Center, ating kepong metong programa ka rin. Ating title na, Best Wine Served Last. Best Wine Served Last. Nino rin mag-attend ka rin, pari pong 60 years old above. Best Wine Served Last. Kakana, linto ing best. Ngayon miras siyang 84 years old. Huling ikit ni, ing anak ka magdalang kaligtasan at pipakilala ni Ereng Manenaya kaligtasan. Siguro po yun nawenta mo ini. Ita mo kaya, ita mo. Magindala na katakayan ng kaligtasan. Baka po 19 anyos ka pa mo, mala mo, may din pag-asa ka. At may din pag-asa, baka po sinulong yung pamangilala, yung anak kabait ng Maria, Kristo. At yung panahon, Oktaba, pigunaman tayo, nino yung anak ay ni, kabait ng Maria. Nino yung Kristo ngay ni, kimbyeho. No ka rin ang gamakalop, yung impluensya ng Kristo, kimbyeho. O ini po, panay kukutangin Karining lalong-lalo na kanyang ating EMDC commissioning. Nino po rin tatangke ni na magobraw. Tasyo rin gamat siya. Tatang o ima. Ha? Kaya ko po magobraw? Talo rin magobraw. O, magobraw o ating business. Di takla pala rin magobraw, magpensyon o wala rin alwa. O pati rin magpensyon. Okay. Kung nanda kayo po, pilan laki kayo, nabalo na rin pamilyayo na magkano kasweldo. Aten? Aten? Butera balo rin pamilyayo. Kaya kayo magumpisa yung corruption. Potang tatalnan mungan alang accountability. Santing nga sigurong gawan nyo ini, yung pamilya, ngayon Pasko. Bustan nyo nga pong kinulubana, pati yung pamangamit nyo karin yung pera. Masanting potang lubana ni nga pong yung biyata mo. At yung buong biyata mo, yung mani muna, yapit nga pong
Then, pache makanyan ing milyari king biyata mo, makayama ka. Makayama ka, karing anak mo. Nepo. Mapiye kang gana, karing pamilya mo. Yapin po itang amanong magana ka, balo yung magana ka, magana ka. Pache, muli ka sweldo, magana yung asawa mo. Ulimbalo na sweldo. At pisasabihan nyo lang, at di nga nakatsula ka rin, baluran o karla pupunta. Bakit? Uling lipa na ng apong Ginoo, pati resweldo mo. Pache po may kumpisaya ka rin, the rest will follow. Don't you think so? Ya, siguro po yung pangako yun yan. Umpisa niya yung pangako yun, kangapon dong. Pangako yun ka ako. Kaya ba't po talalalam, kingapong Ginoo na ko mangako na sana pwedeng gawan tamo. At pangadiyo kami mo naman pong pari. Sana luba na naman ng apong Ginoo yung pamanalan may karing pondo na ni Santa Iglesia. Bangkanita yung pantunan tan transparency and accountability king kaya katang bansa. Ini sana atin naming halimbawa. At potang baka niya ning malilyari, sunlag yung pag-asa, busal tamo. Amen. Kalurang patad, kingaldoy ti, ingga nakat lugod na ng Diyos, sa kay katantala pagligtas, linto, busal tam. Yang pangtana rin kay katang panalangin kaya, ngatang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king kapulungan ng Diyos, ban matula ng ipahayag at isanay king biye, in kaya katang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king kapayapan at ikakayap ning mabilog ayato, banding grasya ng Diyos kaya katamo, kimbiye ititayran da katamo, papunta king kaligtasan ng biye, paintungol, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing magkasakit, pauli ning danop, kapanamdaman o lungkot, baning misteryo ng pangabait ng Kristo, pagdala ng kalusugan at kapayapan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king kakatamong komunidad at ding kakatang pamilya, mabiyat sa tasa ng tanggap ng Kristo, karing kalulu at karing magkasakit ng tao ning yato, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para kaya katamong balayan ng Diyos kaya tikim Betis, sumulong tamo pa sanang lalo king matibay kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos at lugod, karing kaparatang tao, lalam ng pamanantabe Santiago Apostol, akya katamong patulunan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing sablang mayangon na biye, mi painawanongan sana king kapayapan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoon Diyos, ni Maria Bait ng anak mong Yeso Kristo, king kadalisayan at lugod. Yatod nalasana rin panalangin mi, king harapan mo, uling gagawan mila, king lagyo ng Kristong Ginoo. Amen. In the Bethlehem, they gone
Kalugurang kapatid, manalangin kayo, kaniting kayo at kakundahon, patangga para panin Diyos, pambaypayang tutu. Tanggapan saning Ginoo itindawon karinggamat mo, kingi kapurian po ni kaligayan ning lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos sa kinumi, malugod mula sanang tanggapan, dating iampang ning kekambalayan, bahan ikikilalanan mi, king kasalpantayanan, pangintuluran mi ang kamtan karing maligayang sakramento. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. King Ginoo, manatili kaya. At kekaan timurin, Itasularen po suyo. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid. Ing puriyan ang pong pasalamatan da ka, kapilan man, ang pong nukarin man. Uig pa, Diyos sa malugod, ang pong maganaka. Ampat king saslag ning kekang ligaya, pepakilala na yung sarili ng karing mataring kaisipan mi. King kapamilatan ng misteryo, ning amanong may katawan tao. Ban mayagyag kaming lugod, karing bagay ay mayayakit. King kapamilatan ng Kristong kikilala ng Diyos, ang ini at atangalan na rin tao. Uli na nita, kabiring sablang anghel ang pong banal, ing banwa ang pong yato, daralit na yung masayang kapurihan mo. Kabangi kami, kambiring mapilog ang kabanal kapulungan, papasyag mi ing ligaya mo. Ikapin ng banalo Ginoo, ating beto lelangan, matampan kang papurihan. Uling kikapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginome, at yung upaya ng banal na Espiritu, pagkalan mo mong biyeng sabla, layon papanalan mo. Alakantok ng mititipon king kapulungan mo, bangketa manipad king kayaslag na ningaldo, ang gana king kayalbog na, indali sa daon, biyang pangyaking lagyo. Ulan nito, Ginong Diyos, kaniting aldona ng ligaya ang pong kapayapan,
Pagmasosyan mo yung pangabait ng amano mong mikatawan tao. Dahil magsaya kami king lugod mo at ganaka mo. Lintoy abusal mi, inyangin ng naming mapagkumbabang manalangin. Paluko bang pong pabanal mo lang king Espiritu mo, reting ay nadaralamit daraon keka, ban magawalang katawan, ampong daya, ng kinumi Yesu Kristo, aminutos kay kami, yung pagmasosyan mila, reting misterias. At tatandanan mi pa, kanitang benging may pagtaksilan niya, at bayan na dinwang kusang loob in Vienna, kimpamayla sa pong kamatayan na kinwani in tinape, at papasalamatan na kat pinuri. Piraso na in tinape, dinwang na iti, karing disipulo na at ingana. Kunin niya iti ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti katawan ko, kami daon parang kay kayo. Makiyan mo naman kay Batang Apunan, kinwani kalis. Kaya pasalamatan na kang pinuri. At yung dinwang na iti ka rin disipulo na at tingana. Paninya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti kalis nindaya ko. Ing daya ning payo ang pangalangang tipan. Ami bubu para kay kayo. Ampo para ka rin sablang tao. Bangketa, ipatawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako. Pasyag tayo ngayon misteryo na nagkasalpantayanan. Inyang inikagarakan ming o mapamakalulungig pa, imakaligtas ng pamaylasa ang kamatayan ng anak mo, yung maligay ang pamayubli ng bebye at yung pamaytas na banwa. Lain makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon niya kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye at banal na sakripisyo. Baligdan meng mipnong pakalulo, ing ayin ng banal na kapulungan, at kilalanan meng may daon king biyena, apahuli ng sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami ngan misot keka. Pagkala mo sana, king kami ngan may pasiklangan, king kayang katawan, ampo pang daya, ning anak mo, imakapwan kami king banal ng Espiritu, at paging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Kawan na kaya siya ng metong alanang daon keka, at papalaya na kami maging mirakayanan king pamimanan ding banal mo. Muna kami ning Nuana Maria Kapilman Birian ay nuning Diyos. Kami ng San Jose, esposa na. Kami rin ng mga apostol at maligamong martir. Kami ng Santiago at sablang banal. Palimpamamilya at manalig kaming mirinan. Kaso panarampatan at king harapan mo. O ipa, isa na nga ining pangasod mi kaya pasalungan na yung kapayapaan at kaligtasan ding sa braking mabilugayato. Pasignan me sa aning kasalpantayanan ang polugod. Yung banala kapulungan mo, kalsa maglakbe, kaya tigingyato kami ng kaya ngalipan, ipapalewa kalabing apat, kaya arzobispo, iprorentino, maluka mong talasuyo, sablang obispo, pari, ang pondiyakono, at sablang susoy, king banal na kapulungan mo, at sablang tawong pepayat po sa king anak mo. O mapamakalulungip pa, pakiramdaman mo yung panalangin niting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo. Kaniting Aldo, kapilan
Bait nening nuan na Virhen Maria, ing talapangabos ning meto ketawan. Pakaluluan mo lang mga tipunan, ding sablamong anak, nula pa man makasawot. Ding kapatad ming may yango na biye, at ding sablang keka may matula, ampon me munna ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kayarian mo, anong no kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pong kaya, kagum ng banal na Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos ing panglubos mayupaya, mangkamangking alanganga. Kimit mong lugod ay kapanayan, bawis tamong ining kikakatang kaluguran pa, at nga tamongan manalangin. Ikabos mo kami, king sablang Maroko, igpa. Malugod mo pagkalabing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasupan ng pakalulo mo. Mitimawa kami parati, king pamanalipanan ng kasalanan. At mikapyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kapampanayan na pong pagsadyan mi, impanyatang ng mipnong ligayan, in talapangapos mi, Yesu Kristo. O Diyos ay pami, yung kinume sa Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapan lalakwan ko kay kayo, yung kapayapan ko, mabiya ko kay kayo. E mula saan mapaligdan ng kasalanan bi, doon yung pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. At pamayapan mo yung pampisan betongan, agpangking kapurian mo. Ika mabibiyan pang magari, manggaman king alangang ka. Amen. Yung kapayapan ng Ginoo, parati sanang manatili kay kayo nga. At kay kaanti mo rin. Ipakit na mo ngayon, kakametong tamo king kapayapan.
yung kordero ng Diyos, yung malalako, king kasalanan ng yato, wala rin mayawis king apunan ng kordero. Gino, ek matampang tanggap keko. Dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Pagkalubusana kay kami, O Diyos sa mayupayang tuto, ing magluiding biyemi at sikanan, king kapamilatan reting banal na misteryo, akaibat may pamong gimpanan. Itiaduan ming kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Atinta mo pong second collection para king kakata mo pong seminaryo. Dakal pong salamat. Kaibat po, Ausan miya po yung kakatang parish priest, si Among Eloy, Bani Award po, initing certificate. Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga, Certificate of Recognition. This certificate is hereby presented to Mr. Francis Ray G. Gozum in grateful recognition of his dedication, leadership, and invaluable contribution to Santiago Apostol Parish as Presidente de Festejos of the Fiesta Committee 2025. Your commitment, hard work, and community spirit played a vital role in making the event meaningful, joyful, and memorable for every Betiseño. Given this 30th day of December in the year of our Lord 2025 at Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga, signed Reverend Father Eli G. Dizon, Junior Parish Priest, Brother Arnulfo Kayanan, Coordinator Parish Pastoral Council. Ausan miya po, ing kakatamo pong Presidente ning Fiesta Committee 2025. Maya pa oras po kay kayungan. Maya pa oras mo nang po kay katapong abuis po yamong dong. Puseto, maya pa oras po. Krem pong bisita tamong pari. Maya pa oras po among Eloy. Apong JP. Maya pa oras po. Taos puso kayo pong papasalamat kambe po ni pamilyami. Bengari ko po. Ren kaputol ko. Ren pong ingasawak po. Kimpi niya yung suporta, Kim Betis Fiesta Committee, rin pong mig-donate, rin pong paypagal, may puyat, may sakripisyo mula Dalo, Barrio, hanggang yan po, Disyembre, kim pong sayata mo, dakal-dakala salamat po, pasalamat kayo po, rin pong hanggang, ako nung nga po bagita rin organisasyon, pero balo do ko nga po, po tating ko po nga kalingwan, mimuala po ka ako. Pero dakal po salamat kayo. Siyempre po, kareng pong kayabi akong Betis Fiesta Committee 2025. Nung ala kayo po, ala kami muna mo po. Dakal po salamat rin kayo. Early this year po, may boto kong presidente. Kim pong may bless, pinayag kayo po kim pamilya uling, may bless kayo po guam, miracle kayo po project. In return po, sinawag kami po para i-share po yung blessing nga tanggap mi kaya nga pong ginawa pong king patulo ng tama pong Tiago. Kaya makantami pong binyay sakripisyo mi yan po yung oras mi para king Balen Betis. Sana po pasayada ko nga po mi di nang makabaldugan ang masayang fiesta. Dakala salamat po. Viva Apong Tiago!
So bayo po yung tauling bendisyon, buri kong ibing maya po oras, ang pong appreciation, ang pong Eloy, ang Father JP, ang po rin kay katamong laiko leaders, susuporta at kaya berang susuyo kay tiking parokya. So palakpakan tala rin po. At pasensya na kayo po, uling may pakaba, in ka na akong pamagmisa, mirasta ng alas 12:20. So, alaganda na po. Ang ginawa na tilya kay kayo, At kekan timurin. at may pangingin ng Diyos, bendisyonan na kayo nga, di pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing bisa, mi daon ne, o may kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos.